Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aijja Rohingya National Education Board or torfóttun asé añí, uggwá de asé mastor loiyóre. Ibáre mastor hoilé añárar fonná zane de hétalla buli mastor hoi fari borai goríyore añára fuáñre fuáñre añárar koumor ar moulovi sáb zibáre niki ere bicíc manúic ókkole alem buli hoisíni. Toi añára ibáre loi házir óiye de kissú jinis ókkol añárar koumottún ki ki jinis homti óiye de yíanolla buli ore. Dec sára, woton sára bana foijjé, hás gorí ere añárolla ti gaçor kila habor hoódde jinis yían añára buziyum fuáñre fuáñre. Ar híbaye ehón hon hon zagat mazé nizor koumor hátere mehénot goré hoódde jinis fottí ekkadare kúlasa báfe onorar muúntu tuli dóribolla kucíc goijjum. Ekbar gorí. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huzur, onor nammanore fara dóitte gele nammanore añárare hoiba buli acá gorir, fuáñre Bormat hon zagat accíla hoódde jinis yían añárare hoiba buli acá gorir. Cukuriya. Añár nam óilde Cáh Waliyullah, ar añí Bormar mazé Mongdu tore Nemrenga Azam Minna hoódde namot tákitam. Ehón añí 2017 salor mazé Bangladecor mazé aigiyói. Kutupalong mazé táki. Beca beci cukuriya, hom thaimor mazé onor forisoi diyé de yíanolla buli. Añára onottú zainte saidde, Rohingya koum kiyólla Bormat mazé oinno oinno bout dhilla ki koum ókkol asé. Saite sóde óite gele Hindu, Samma, Sak, Murung, eilla Mog, dhilla bodhilla koum ókkol asé. Héçe inda, héçe bútore Rohingya hoiyóre uggwá koum asé. Koum ibáre kiyólla ingila dec sára banai félai faijje, uti 2017 banai de. Añára histori ókkol fori dóitte gele lot ói táki de. Emotto dóri Rohingya ókkolottu añctomotto hízorot óiyore Bangladecot aá foijjé de asé, yáni tará rifuzi banai felailde, añctomotto mari mari komzur gorí felailde. Añára kiyólla engori fiça hát tákitam? Añára jinis yíanore zainte sair. Añárattú ki homti accíl de yíanor zoriya añára fiça háitam de. Fara dóitte gele añárare kúlasa báfe yían hoiba buli acá gorí. Cukuriya, jazakallah khair. Yían ekkán beci aham sual. Añárar koumor bútore bout maincór bul buzabuzir mazé hás gorí e bicói loiyóre bul buzabuzir loiyóre bout dhilla ói zagói. Hás gorí añárar koumor bútore, añárar koum oinno oinno koumottún aró eddur fissaga, eddur ka zulum hár. Kiyólla zulum hár, kiyólla, oinno oinno koumottún aró elómor etebare komzuri ar zulum hár, yíanor mazé bout zonor báfa bout dhilla asé. Héçe hás gorí añí báfi, añár ekkán sinta báfanar mazé aiccé de. Añárar koume edún zulum hár de yíanor muloto haron óilde ki hoilé, añárar koumottú oinno oinno fottí uggwá koumottú ki asé, nizor zubanor mazé lekáfora gorí fare, nizor zubanor mazé hotábattá hoi fare, nizor zubanor mazé politik gorí fare, nizor zubanor mazé koumore torki óibar bout dhilla plan ókkol gorí fare. Nizor monore buzí buzáiyore zeilla mone hoó endilla hotá ókkol hoi fare, nizor politikore zikká mone hoó ókkol loi zai fare. Te híyanor zoriya oinno oinno koum añárar koumottún aró beca beci ki torki asé, mumikká za, torki za. Añárar koum eddur fisá táki giyé de yíanor muloto hotá óilde, añárar koumottú Rohingya nizor zubanor mazé lekíto báfe ki no accíl, lekár zuban no accíl. Lekár zuban tákileyo añárare Bormar mazé, Bormar sorkare jenosaid goríyore añárar zuban ibáre ki gorí félaiye, háza félaiye, nizor zubanore, nizor zubanor mazé elóm foitto no de. Yían loiyóre añárar foila cúrut jenosaid óilde añárar uore yían Bormar sorkare. Te yían zodi añárar zubanottú mazé añárar koumore fonná foitto no de, e fonná no, oinno oinno fonná uddani Bormar silebas uddani añárare ki goitto no de, zeddur fora fore eddur foitto no de. Tók de nizor zuban foribo, tók de nizor Islam dormo basaibálla Islami fonná foribo, tók de nizor politik buzibálla fonná foribo, politik buzibálla yo 10 kelasor uore ar añárar Rohingyare fonná foitto no de, nizor zuban de buza félai de, buza félai. Islam dormore procar goríbálla zattú zeddur hók asé, héddur hók adai gorí fare fán, Islam dormor mutabek ki goitto no de, fonná foitto no de. Te yíanolla añárattú zuban ibá, añárar zuban ibá fonná foron foroz, ebe direct. Kiyólla buli hoitó sailé, oinno oinno koume politik gorí fare, nizor monore, dilore buzáiyore, zeddur gora fore, héddur goríyore nizor zubanor mazé lekí fori fare. Politikore zeddur success ói fare, zeddur kamiyab ói fare, héddur gorí politik gorí fare. Te nizor din dormor, nizor din dormor yo Rohingya fonná ibár mazé nizor zubanor mazé goitté sailé, zeddur buzá fore, zeddur ar zone buzáibar laik ói fare, eddur laik ói fare. Kintu añára ehón Arobi fori, Urdu fori, zeddur buzá fore, añára to eddur buzí no fari. Nizor zubanor mazé foittam buli, fursat báfe añára Rohingya nizor zubanor mazé buzí loile ar zonore buzáite asan óibo. Te híyan nanottú añára komzuri así. Yar bade fottikkán, arekkán, ar hotá óilde añárar ettefak, ar elómor etebare, ettefakor etebare komzuri, elómor etebare komzuri. Haron óilde Rohingya fonná no foronor zoriya. Rohingya fonná foródde tákile manúice beggún ettefakor mazé aizagói. Yián óilde yián buza zai. Añárar koume ehón óilde tin báke báka. Hodún mastor fonná fore, ar hodún Arobi fonná fore, ar hodún añára tái zagói. Híanottú lóti añárar koum ettefak cúru, forok cúru, ettefak gorí rái no fari. Ar óile uitará moloi, ar hodún óile mastor, ar hodún óile añára fonná no fori, añárattú ítarar loi miciti cóna lage. Uitará mastor ókkol óde, ítara moloi ókkol, ítara ki buzé? Ítara political mozot kessú no buzé, fonná no fore. Ítara uggwá ettefak ói giyé, sira ói giyé. Tó moloi ókkol óde, mastor ókkol ítara asóle din dórmor babote kessú no buzé. Hén hoiyóre automatically añárar koumor bútore ki goli giyói? Ettefak goli giyói, forok goli giyói. Híanolla bóli añára Rohingya, añárar somajor modde Rohingya school, Rohingya fonná, Rohingya fonná ibár zettór modde political line e zariye, political line e zariye tote Rohingya fonná ibár modde foille, din dórmor line e zariye Rohingya fonná ibár modde foille, to beggún eki fonná foijjé de, híanan eki school ottu ek dilla fonná forile mottor, añárar koumor bútore ekkán endilla buza buza zaibo de ki? Fonná ibá tó añárar fonná. Añára tó, añí mastor buli oro, mastor óiyo tó eki fonná foijjé, moloi óiyo tó eki fonná foijjé. Óitu moloi óiyo de mastor, Rohingya fonná ibá fori oro, mastor óiyo de Rohingya fonná ibá fori oro. Ar añárar bútore de awam somaj asé, ítara hono de cúru turi awam zagói de no, ítara de mottor tó 8-10 bosór bade nami zagói de. Ar de mottor modde de fonná ibá forat de gile, ettefakor ekkán rasta uri aiyé kiyá? Añárar beggún bái bái, añárar beggún Rohingya koum. Yían tulóti ettefakor ekkán rasta uri aiyé, rasta nili aiyé. Kiyá añárar beggún bái bái, añárar beggún eki fonná fori oro, ki goijjé de? Añárar koum. Te añárar beggún uggwá koum bái bái. Hén hoiyóre yían tulóti ettefakor ekkán rasta cúru uri aiyé. Yían tulóti añárar fonná ibá fori gile añárar ettefakor ore ki óibo incállah? Fonná ibá fori gile, ei añárar ettefak gorí fari, toriki óibo. Zate añárar er bútore firka firka bondi asé, híin beggún ettefak gorí ekkán rasta. Yar bade elomor etebare, elomor etebare torki no de gile, no de haron óile, ó zudu Rohingya fonná no foron dóriya, ar buza mutabek eriya. Rohingya fonná foron de gile, politics zeddúr buza fore, science zeddúr buza fore, híndilla dhaktori line zeddúr buza fore, yar bade tanca zeddúr buza fore, héddúr nizor zubanor modde fori faille beci gori buzi fare, zeddúr buza fore héddúr buzi fare. Din dórmor etebare buza óile zeddúr buza fore héddúr buzi fare nizor zubanor modde fori dóite gile. Te yíanolla, añárar zubanor modde fori no faronor zoriya, añárar koum elomor etebare komzur oinno koumottún aró. Há. Te nizor zubanor modde fori faille oinno koumor lói soman añára ki gori fari, añárar koumor lói elomor etebare torki buli aca gori nizor zubanor fori dóite gile. Beci beci cúkuriya, añárar beci lamba gori dase ono buzai diyo. Kiyólla añárar koumottún ar zatittún hás gori zattú ziyán hoibolla mon asé, yíanoré dase hoó de ar fúni de jinis híinore añára hámica tuli dóri. Koumi fonnar board or modde ibá hon koumor board, fura koumor board, ibá Rohingya koumor board etellai. Rohingya koumor mastor ókkolottún sokku dur goille, moloi sáb ókkol duniyair modde hoddúr deker hoó de jinis híinore añára tuli dóribolla hámica kucíc gorí. Añára aziyar uzuror hotáttu buzi faillam de mozin óile, añárar koumottún ekkán dec somalibolla zeddún niki jinis ókkol zoruri, zoruri fore. Zendilla niki political group lage, endilla politic goriya, endilla internal ar external duniyar dormiyan modde manúic ókkol táa fore. Kessú manúic ókkol bútore goile fore, ar kessú manúic ókkol baire, zeén niki international community ókkolore ki goribolla, meet goribolla, ítarar loi hotá tara hoibolla, endilla kessú manúic táa fore, ar endilla dhoilla bodhoilla group ókkol táa fore, ze group e niki koumor faida gore, endilla kessú group ókkol táa fore. Híin Rohingya koumottún nai de, Rohingya koumottún híin beggún aibolla buli ore elom fora foribo. No accíl de hétolla hé duggún zulumot cíkar óilde. Híin beggúnore zodi añára ainto saidde óite gile, añárattún elom táke de óite gile jinis híinore buzíte óibo. Ókkolottún aró boro ekkán hotá hoiye uzure, añí yíanore note goijjí de. Yían óilde añárar moloi sáb ebbak, mastor sáb ebbak, amam sáb ebbak, ítara bák bák firka firka óiye de. Ítara zitara niki fonná foijje, añárar hotár maze ekkán hotá hoó de asé. Ite hoó de ek hainna falla, ek daijja hoó de manúic ite endilla ekkán hotá hoó de. E ze hone giyé de English foijje de óite gile, ite English mozin buzé de. Ze hone mikká de Bormis foijje de óite gile moloi sáb ókkole hoó de, hoddin age hoiyé de mozin, ite asé, edde inikka buzé de, Bormis inikka buzé de. Ze hone giyé de Arobi foijje de óite gile, ite Kuran ar hádisor hotá buzé de, duniyar political or kessú jinisore no buzé buli hoiyé de asé, hoddin age uggwá moloi sáb hoiyé de endilla yó asé. Te hé hísabe añára jinis yíanottún onore buzar saidde, de duniyai de ar duniyar maze ziín niki ehón solor de ottó asé, íin loiyóre, ahérator ziín niki Kuran edde hádis asé, jinis íin loi milaiyóre de añára házor zotó gorí zaiyum, añára duniyai de ar ahérat duni jahanor maze kamiyabi hásil gorí faijjum hoó de jinis yían aziya uzuror baikká mikká message ottún añára zani faijjí. Uzur, onottún yían, añárar fura community re, hás gorí onor elakar maze ziín niki onor faijja ókkol asé, ítarare, onor fuaijja aijjare, one ki hoibolla só añárar fonnar sombonde? Hás gorí añárar, añí ze nombor táki Kutupalong Camp 6 ot, yían modé añárar, añí ehón ze hotágin hoiyí, ettefak de elomor etebare añárar koumottú torki ónna zoruri hámaka. Híinor modé torki no de, noóile añárar koum eddúr fissá de, edún zulum de, refugee zindigi gorá forer, ar zonor decót táire zindigi gorá forer. Ar zonor tolor mazé ere zindigi gora fore. Híinottú torki óibolla mozé saáte tákile Rohingya banna ibán foronor hábba lazim zoruri óiye. Te híanoré báfi sinti ore añí ekkán añárar elakar mazé ekkán Rohingya iskul kúlli. Rohingya iskul kúla giyé, ziyánor mazé de añárar Basic Rohingya Primary School buli ore nam di. Híyanor mazé alhamdulillah añára fottíggua subject loi ore, fottíggua subject ore plan or mazé rakí ore añára iskul yián kúli di. Iskul yiánor mazé ki ki tákibo hoódde gile, first hotá añárattú Arobi tákibo, Rohingya tákibo, English tákibo, Burmese tákibo. Zahate añárar koum ettefak óibolla ekkán rasta uçí aiyé. Añárar new generation bhumika zin uçí aiyér, ítara beggúne eki protisthánottú, eki iskulottú, eki fonná fori ore manúic torki óibo. Elom ar bare torki óibo, yián buzite saáte tákile ettefak ar bare torki óibo. Kiyá? Añárattú forok forok gori ore English cíkite zana fore arekkán zagar mazé. Arekkán zagar mazé Arobi cíkite zana fore. Arekkán zagar mazé zai ore Rohingya cíkite zana fore. Ekkán zagar mazé zai ore añára zodi Arobi fori faridde tákile, Rohingya fori faridde tákile, English fori faridde tákile, Burmese fori faridde tákile. Ar yiánor mazé, yiánottú ettefak óibar ekkán rasta uçí aiyér. Te elom ar bare yó torki óibo de yián ekkán mouka, beci dhoóñr ekkán mouka. Hás gori e iskul yiánor mazé añára ze zintú fari híntu fottí zaga, añárar iskul yiánor mazé ze zintú fari híntu fuain ókkol dakel gora dibolla kucíc goriba, mehénnot goriba. Ar oinno oinno añárar koumor bútore bibinno kemor mazé endilla iskul iín kúlibolla ekkán fottí zonottú bebosta lon sa, hámaká toiyari lon sa. Endilla endilla iskul iín kúlon nan añárar fottíkkán zagar mazé, fottíkkán kemor mazé lazim óigiyoi. Kiyá? Elom ar bare torki óibar ekkán rasta, ettefak ar bare torki óibar ekkán rasta. Edún iyót bare torki no ónor zoriya añárar koum edún zulumor mazé fori giyé, edún genocide hádde, ar refugee zindigi gora fore. Yián añárar koumor bútore ekkán beci añárar koumor ekkán komzuri. Te yiánolla buli ore zaga ba zaga añára zodi Rohingya iskul kúli dite gile, Rohingya iskul yiánor mazé zodi sairó subject loi ore zodi fonná fora dite gile, incállah añárar koum kamiyab óibo de endilla aca gori. Beca beci cúkuriya hás gori ore. Añára onottún no zanitam de hotá ókkolore zani faijjí, koumi fonnár board ói ore ziba niki Rohingya National Education Board asé, board íbaye kempot mazé, ehónor woktot mazé iskul ókkolore diya cúru goijjé. Zen niki onor sódor tíkile Jamtoli, Baluhali, Kutufalong, endilla zaga ókkolor mazé iskul, nizosso iskul bañdí ore kitab di, mastor ókkol di, koumi fonnár board ói diye. Héndilla gori mehénnot gorer nizor koumollai ar nizor zatire kengori elomdar banaiyum, oinno oinno koumor dhilla kengori forisoy diyum hoiyóre mehénnot gorer de ítarallai buli ore. Onora zetará niki video sóiye de fúnoi asó, onora beggúnottún duar aros. Añára tóile aziya video ore eddúr mari céc gori dir. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.